Dolan peduli alam. Indah sudahlah pasti, tapi mesti ada sampah yang mengotori. Oleh mereka yang belum tergugah jiwanya akan kebersihan lingkungan. Kami berdua pun berhenti dan mulai menyusuri kali di dekat perbukitan yang jauh dari pemukiman. Rupanya ya sama saja, sampah, lagi-lagi sampah. Teman-teman semua, para pecinta alam, sayangi alam seperti kamu menyayangi ibu. Masih dalam Dolan Peduli Alam, kami yang baru gabut ini iseng bertamasya ke pantai Lorong Cemara di Bantul, Yogyakarta. Sesampainya di pesisir pantai, wow, edan cuy. Ibarat melihat uban, tapi bukan rambut, melainkan sampah yang berkilauan dan sedikit tertimbun oleh pasir. Mencoba membersihkan semampunya, kami mulai memungut satu demi satu sampah itu. Herannya teman kami Huda berhasil mendapatkan paus biru saat sedang beraksi. Wah, ramu tuh. Untuk kedepannya, mungkin teman sekalian bisa ikut kami bertamasya. Ya, kalau kotor kita jadikan untuk bersih seperti ini. Jaga juga.